Manje abezulu ngiqhakaza kandaba. Siyalimema siyi-King Mzilikazi Day UK. Ku-song launch ezoba online ku-Zoom mhla ka-14 June. Sithi phelelani mahlabezulu. Induna yesizwe umbusi Chief Dakamela uzobe khona. Sihambeli esiqavile okuyisona ezosinikeza inkulumo ehamba phambili. Siyalimema mahlabezulu. Izani nonke. Siyobe silontsha iculo elithi Umzilikazi elibhalwe ngufezelo omnyama ehambisana nentokazi yakwaGodlwayo uSiminkani. Leli culo libhalwe specifically for umgubho wenkosi uMzilikazi. Umzilikazi. Namhlanje isikhumbula inkosi uMzilikazi, umsunguli nomakhi wesizwe esakhiwe ngezizwe zabumbana ngaphansi kobuqhawe nobuhlakani obubayo. Inkanyamba yamakhandakanda uMzilikazi ongemzila wegazi, inyanga engalelanga esinelwe ziyinkanyezi zezulu, osinelwe inkwekwezi nesandulela kwalilizela isicelankobe. Sithi bayede eshobashobe lingangoyise, untombi yabuye ebusweni bukaShaka, unkomo zavula inqaba ngezimpondo ngoba zavula iy'ngome zahamba ibhide elimnyama ngomlomo elithethwa ngezinyembezi zamadoda. Inkwenkwezi endele esilimela ilanga elaphuma endlebeni yendevu laphuma amakhwezi adikelana, umzaco omnyama oshaya iy'nkomo washaya amadoda. Bayede balakhulu, bayede siphahla sendlunkulu, udla amadoda omathonsa abanzi, bayede mntungwa, bayede sokhumalo, linethi lidluntu libe nimyenga ngendaba. Imbabala umasikila ngokuthubela, bathi namhla ungayisuye intakamashobane. Namhlanje sikhumbula inkosi uMzilikazi, namhlanje sibungaza umgubho wosuku lwenkosi ovunywa izizukulwane, ovunywa izizwe. Udumo womlando wenkosi siwuzwile eMhlasandlela, wezwakala kweleBotswana, sawuzwe eMelika, wavungama eDubai kwelama-Arabhu. Namhlanje uvunywa izizukulwane kwelamaNgisi, eNgilandi, iHighway, Sydney.